Apa bilang toh? Selamat siang. Jadi torang ada di jalan ini. Bilang, kalau cuma orang sini, nya mo ke mana-mana. Gitu. Tadi kalau kita suka iseng tadi, kita so nintau ya bagaimana. Komando, perintah. Kong ngana, RO? Kita pe tim. Ngana pandang enteng, ngana. Iyo, jadi deng kita pe tim lagi ke Bitung. Yang posting ayam-ayam bapancuri, mana? Mar torang ada berbagi dua tim. Napa dorang? Ayam laeng di belakang. Oh no. Laeng, eh. Berhenti. Karena kalau massa yang dapa dong bakar. Betul atau salah? Tadi musti taputar-putar, taputar-putar, nanti so siksa, baru bingung. Lia jo ka muka, nda usah lia-lia ka blakang, karena lebih penting itu masa depan. Selalu jadi pelajaran, jadi nda usah lia-lia ka blakang. Bang mo pi jemput lagi. Ini so ada dua orang. Dua orang. Mana mo lia tato? Nah, ini yang tato kaki kanan, apa tato kaki kanan? Ini ada. Ini lia tato kaki kanan. Mo jemput lagi ke tamang-tamang laeng. Ini ada postingan yang beredar itu di mana ya? Tunggu ta cek. Yang bakomen. Tunggu, tunggu. Ada orang batandai. Ah, yang ini. Yang bakomen ini. Yang video ini. Mas Bro, Mas Bro pe video, eh. Mas Bro pe video sempat kita da komen di situ. Mo gas atau mo rem? Mar kita so dapa gas, minta maaf. Nah, ini. Yang postingan ini, Daniel Usman. Kita da bakomen apa, eh? Torang lia dulu. Mudah-mudahan ta pe komen masih ada. Banyak orang batandai-tandai. Woi, ribut skali tu yang di blakang, no. Ini mana? Tunggu. Jadi, siang-siang ini orang bercengkrama. Halo, Mas Bro. Yalah. Halo. Oh, tunggu. Sadiki le, sadiki le. Sadiki le. Kita ada amankan orang ini. Ada ta da komen tadi mana? Tunggu, tong lia sama-sama. Dia di situ tuh, di kanan itu tuh. Tunggu coba. Lewat dari situ. Yang Leo, Leo pe rumah. Leo, Leo, Leo. Apa salah kita? Ma Leo? Mana dia? Panggil akang. Oh, siap. Ada situ dia. Ah, nah, ada, nah. Paling rumah sini. Dia ini basar dia pe badan. Leo. Leo, Leo. Anak ini. Depe adik dang. Depe adik, nah, dang. Ini. Dek. Ada dia, Bang? Mana Leo? Heeh. Nah, ada. Naik kamari. Bang. Maria. Komandan da cari. Om. Baldo, Komandan. Apa ya, Komandan Joni, eh? Ah. Baldo. Mana Leo? Komandan ni. Pangge pa dia dulu, bilang kita da cari. Dalam. Dalam. Mana? Pangge dang. Mana dia? Ih, mana tahu kat kamar. Mana? Ah, sini dia tidur. Mana? Leo, Leo. Ah, dia ini. Mana dia tadi? Tadi ada, toh? Nggak tahu, deh. Coba di mana? Tadi dia ada, toh? Leo. Oh, kenapa sih? Woi, ngana tidor, nae sini. Cepat, jang lama-lama gerakan. Ngana da babataria, dengar lagi. Pake baju, pake baju. Sudah ngana pake baju, cepat. Pake baju, ngana pake calana bagus itu. Napa dia? Cepat, cepat. Ngana enak ngana tidor, kang kita lala-lala cari. Dapa dengar. Sudah cepat bajalang, jang lama-lama. Jang kita se rusak ngana pe raga. Cepat, cepat, cepat. Sorry, guys. Ada se kage. Cepat, cepat. Jang birman-birman so mo heboh lagi. Tau tu di lorong sini. Aduh. Aduh. Nah, so mulai-mulai biking gerakan tambahan, eh, kang? Sudah, barang apa le ada di sini? So nyanda ada. Berapa ekor ayam? Anam atau tujuh? Kita tumbu ngape? Anam atau tujuh? Tujuh tuh. Hah? Beranam itu. Apa? Beranam. Anam pas apa? Di mana? Pas apa? Sudah, ta so ambe, so kurang ngana ta mo ambe. Ya, satu ayam. Ya sudah, ta so ambe, so kurang ngana ta mo ambe. Ikut. Pake solop. Cepat. Jangan pukul dari belakang pa kita. Basar ngana pe badan soalnya. Coba kase itong dua sapa lebe basar. Sudah talapa dorang. Cepat, Leo. Jangan siap-siap pa kita, ta banting pa ngana. Jalang. Oke. Pinjam, eh? Tunggu, ngoni mo ba foto, ada karja. Oh, tunggu, Leo, Leo, sini, Leo. Sini, sini, sini. Sini dulu. Ah, terlalu banyak pertimbangan. Cepat, cepat. Coba foto, dan foto. Sini. Foto. Cepat. Lama-lama kita semua. Ih, lama sekali kita semua pigi. Jalan. Cepat, cepat. Halo. Sengaja. Apa ini? Kau buka. Nae, nae. Lengkap. Oh, iya, iya, iya. Oh, iya, iya. Iya, iya. So, tiga kaki. Weh, tiga kaki ini lama le Rumah Sakit Bhayangkara mo manjae le. Yang kemarin, contohnya. Orang sekarang oto. Jangan persulit diri sandiri. Torang ke ini jo, base camp jo. Bagaimana? Atau Mako? Supaya ini mo taru di luar, jangan dong sama foto-foto. Jangan, orang mulai. Bukang ini. Iyo, no, ya, makanya, no, kalau situ loh. Karena kalau ayam langsung foto-foto, dorang le. Lucu. Sugiono, Mario Sialagan, terima kasih. Kadang-kadang begitu. Nya usah tong mo babataria, babataria di kompleks. Biking ribut. Lebe bae se kage jo kong sudah nae di oto. Kiri. Turun, turun, turun. Bekas. Harus itu. Ada orang. Eh, saya turun ini. Cepat, taruh di sini. Taruh sini, kong kase minum. Sini ya, sini. Di sombar. Nah, awas dia lari. Mana? Eh, cari akang apa, dang? Cari akang karong. Karong dua. Weh, weh, mo tarbang itu. Biar le da ika. Ini tiga. Sini, kiapa ngoni pe kaki di, ngoni pe tato di kaki samua? Eh. Oh, eh. Sini jo, kase minum. Leo, so berapa lubang di kaki, Leo? Hah? Belum? Biking contoh, eh. Belum se makang dorang ini. Ih, kage talapas itu. Nah, itu dong. Apa, Ika? Mo se maso bagitu dong, supaya kalu dong bera, nyanda langsung ka oto. Ah, ini dang. Jadi ada postingan, postingan ini to. Ini. Silau, Pak. Ada postingan ini, kong kita komen. Kita ada komen. Ini ada dari Pak Jemi Asiku ini. Pak Jemi katanya musti lapor ini. Siap, sudah dilaksanakan, Pak. Jadi sempat kita komen di situ. Kita komen mo gas atau mo rem? Belum Riki jawab, kita so gas, minta maaf. Jadi, tunggu, ta mo biking penasaran pa ngoni. Eh, boleh belakang. Ini satu. Ini. Eh, badiri, badiri. Badiri. Situ, bale belakang. Awas dia terbang. Dia terbang, patah kaki. Nah. Sudah. Badiri, bale belakang. Bale belakang. Ini. Ini yang pake topi. Nah, oke. Ika pa dia. Dan dia lari. Eh, so mo manyabung dorang, nda ada orang bataru, so mo manyabung. Kiapa ngoni tatatawa? Karja jo. Pe banya cucian ngoni tatatawa lagi. Inga, dengar bae-bae. Mo se inga. For warga Manado yang smart, yang tinggal di dunia yang fana ini, kalu ada orang bagikan-bagikan postingan yang nda war-war, sudah jo torang mo tamba bagikan lagi. Karna cuma mo kase panggung pa dorang. Cuma mo kase panggung pa dorang. Dorang baposting foto deng sajam, cukup kirim saja pa anggota, anggota terdekat. Baru torang pi amankan pa dorang. Karna kalo torang mo bagikan-bagikan sama deng tu nama Aldo tadi, torang mo bagikan-bagikan, cuma beking dia itu ada panggung. Jadi dia terserah mo kamana-kamana. Lebe bae bagikan hal-hal yang sehat, hal-hal yang bagus. Kalau ada orang pintar main biola, di-share. Orang pintar, apa, menanam padi, di-share. Biar bermanfaat for masyarakat yang lain. Kalau orang cuma bagikan-bagikan begitu, dia cuma cari panggung.